Khoeqshiq lafkhoer bidaef urlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar ghofluf-ur laer dawqcawq puq ma. Khoeqshiq lafkhoer aqduimaf aqjox-aer daef davlef nmr, aqjox-aer can ghae nmr. Tiqghaq lof-aer Miqyaer-euq lafkhoer, tiqghaq lof-aer Yeqsur Kali lafkhoer ghaq yur kar-eu arlawq. Iqnan ngaeqkeuv mawf-eu uqdzan ghaq taq-eu ngeur nar, maeqhu paw taef-aer can ghae lef ma laer uqdzan taq-awr nae ghaq yurgeuf mawf mir-a arlawq. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf khawf, maeqhu paw taef-aer can ghaenya-eu daefzir pyeufluf-ur laer cawqcawq ma. Aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq-anr aqcawq aer doer lar taef-a. Aqcawq aqdui-anr naqgha lar taef-a. Aqcawq aqdui-anr ghawq-ir ghaer-ir ni janlar taef-a. Aqdui myavpyawq cawv-ir ni janlar taef-a. Aqdui-anr iqbax ghawqmya jeq taqlar taef-a. Aqdui-anr garkawv ghawqmya jeq povlar taef-a. Aqdui-anr byaerdzae laf taef-a. Aerkhawf, aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq maeqnan paw maqjiv khofni, maeqhu paw taef-aer can ghae kar-euq. Aqmeq. Aqduimaf maeqnan paw maqjiv khofni, maeqhu paw taef-aer can ghae kar-euq. Aqdui-anr aer doer lar-eu, aqdui-anr ja doer lar-eu, aqdui-anr ghawq-ir ni janlar-eu, aqdui-anr iqbax taqlar-eu, aqdui-anr garkawv povlar-eu, aqdui-anr aqcawq byaerdzae naeqlaf-eu heudeuq baqdanae, jaqnan maqjiv khofni, maeqhu paw taef-aer can ghae kar-euq. Sanqpaq Miqyaer-aq, maeqhu paw taef-aer can ghae gar geufmawf-eu mae. Maeqhu paw Sanqpaq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq, Sanqpaq Miqyaer nae lavshav taq-euq, muiqdui dui-eu lafsawq, poeqdui dui-eu lafsawq janr taq-awr, arpyar daqtaq-euq jav mae arlawq. Khoergawr aqduimaf nanrghof maqghof ni, Miqyaer nae lavshav taq-euq poeqdui dui-eu lafsawq jav gar caev ghae kar-euq, maeqhu paw taef-aer le ghae kar-euq. Poeqdui muiqdui dui-eu jaqdui dui-eu lafsawq laeqhmq taq-awr arpyar daqtaq-euq mae. Khoergawr lekeuv nyani arnyaf maeqhu paw taef-aer can ghae lef kar-eu, maeqhu paw taef-aer le dav ghae kar-eu laer, aqnyir deuq-anr heulof cawba. Heqbyaer sanqbof jir aertaq, Yeqsur Kali-anr hawtsov-awr nae maeqhu paw taef-aer caev ghae kar-euq laer aertaq-euq, Jarlif lafkhoer yamawr-eu mae arlawq. Khoerlof durni aqduimaf Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awr maeqhu paw taef-aer caev ghae kar-euq arlawq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer tiqpov tiqnav garkawv ghawqmya jeq ya tanqpuq ngae, nanrghof ghof mawflar-euq mae arlawq. Nanr paw jiv khof mawflar-eu mae arlawq. Maqpar ir mawf mya, maqpar le caf mawf mya laer arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ghawqmyani Irjirtuv mirkhanq-anr nae Kaqnaq mirkhanq-anr ledov-euq, nuima cawvlar-awr nae ghawqmya ghaq nanr ghof haw-euq baqdanae, garpaer ghawqmyani shir yaf-euq mae arlawq. Aerkhawf ni, nuima maqcawvlar ni, nanrghof maqghof-euq, maeqnan paw maqjiv khof-eu tsawrhaq deuq Kaqnaq mirkhanq-anr le ur-awr, guiqlanq tiqjeq sar-iq tiqjeq deuvza geuf gar yamawr-eu mae. Miqyaer nae lavshav taq-euq poeqdui dui-eu mirkhanq, Miqyaer nae lavshav taq-euq poeqdui dui-eu myawqganq, Miqyaer nae lavshav taq-euq poeqdui dui-eu pyurshuir myawqganq deuq ghawqmyani deuvzaq gar yamawr mae arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khoerlof durni aqduimaf jir Miqyaer nae lavshav taq-euq poeqdui dui-eu myawqganq deuq maeqhu paw javluf mae arlawq. Aqduimaf maeqhu paw can ghae lef-awr nae, tiqjeq sar-iq tiqjeq deuvgeuf kar-euq, tiqjeq sar-iq tiqjeq aqduimaf deuvdzaq kar-eu laer heulof cawq mawf mya arlawq. Maeqnan jiv khof-eu deuq gharduq aqjeq pyeuflar taq. Aqduimaf gar Jarlif-anr gui nar mawr mae. Ardanqbae sanqbof 19-anr haw ngaejawr-aq, Lawrtaf-euq miqyaq nanr-euq ghof haw-euq baqdanae aqjeq pyeuflar laf. Kalizaq deuq ghawqnav siqnya mae arlawq. Saqdeuf hawr-eu pyeuf-ir gar yamawr mae. Mirtsaq khoertav tiqpov-iq Miqyaer nae maqmr haw yaf-euq zanqler paq ghae jeq mrtaq-euq mae. Mirtsaq khoertav tiqpov-iq maqpyeuflar haw-euq zanqler paq ghae jeq Lawrtaf miqzaq-anr pyeuflar-euq mae arlawq. Tormar-iq aqduimaf jir maeqnan jiv khof nar, saqdeuf hawr-eu maqpyeuf-ir khawf, tiqjeq nae maqngeur nar tiqjeq nae aqdui-anr smq-ir ni, shaqlar ni, safdawr baw-ir ni, daq ga larni, Miqyaer janrnaeq laf taef laer aqduimaf noeqtaq kar-euq. Tormar-iq daq ga-eu jeq, shafdawr baw-eu jeq hawr-eu cawv-ir-eu jeq maqpyeuf mawf nar, Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awr maeqshi-awr taef-aer aqduimaf can ghae kar-eu laer aqyuif nyir deuq naeq-aer heulof cawq ma lawr. Heugar Yeqlaqmir sanqbof yawhuiq 42 yawzaq 17-anr haw ngaejawr-aq, aqjox boftaq nga, maeqnan paw jiv khof nar jeq aqpaq jeq pyeuflar-eu nga laer ngeur nar, muir-eu tsawrhaq deuq aqdui-anr saeflar-eu mae jeq lawr. Maeqnan jiv khof ngaejawr-aq, yawbae tif muir-eu tsawrhaq deuq aqdui-anr saeflar-eu mae. Naqbar nyiq aqjeq pyeuflar-eu nga laer ngeur nar, maef-eu shuf-eu baqdanae shaq-eu zanq-eu maqaer, nar-eu gawr-eu maqaer, shir-eu maqaer, keuvle nya-eu mae. Aerlawq, maef-eu shuf-eu jeq baqdanae maeqnan jiv khof ngaejawr-aq, smrmuiq tiq hmq aqpaq jeq gar pyeuf-a nga ngeur nar, nar-eu gawr-eu baqdanae yashaq yazanq-eu maqngeur nar yashir-eu keuvle-eu mae laer, Yeqlaqmir 42 yawzaq 17-anr boftaq ghae mawf nga. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq muir-eu tsawrhaq nae tiqdeuq bisaef-euq mae. Maef-eu shuf-eu baqdanae tiqdeuq shir-euq mae. Nar-eu gawr-eu baqdanae tiqdeuq shir-euq mae. Khoerlof durni aqdui-euq daefzir lafkhoer jir maeqhu paw maqcan ghae nya-aer, maeqnan paw jiv khof-awr nae, nawr haw ngaq-anr nae-aq, tiqjeq baqdanae maqngeur nar tiqjeq ni aqdui smq-ir nya mae nyir deuq. Teumirnae aqjeq keuvle-euq khawf aqduimaf nanrghof maqghof hawni maeqhu paw taef-aer can ghae kar-eu. Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq gharduq maeqhu paw poeqdui dui-eu lafsawq, poeqdui dui-eu guiqlanq laeqhmq taq-euq mae. Khoerdeuq aqpaq jeq-aq, tiq laqkhaq caer-eu jeq mae. Nyiq yawmuiq jawrshar dov-eu jeq mae. Arlawq, smr guiqlanq za-awr nae daefdzaq lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, oeq nar byankuf-eu guiqlanq deuq hawr-eu nuisar of-eu guiqlanq deuq Sanqpaq Miqyaer maeqhu paw tiqbyan ni lavshav taq-euq mae. Arlawq, aqduimaf khoergawr lekeuv ngae keuvni maeqhu paw taef-aer can ghae kar-eu laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof ghaq bi lafkhoer cawqcawq mawf mya. Ngar taef-aer can maqngeur, nawr taef-aer can maqngeur, tiqghaq lof-aer lafcaf caf taeq-awr maeqhu paw can ghae kar-eu laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.